Wah, itu pintunya nggak ketutup. Ibu bapak ngapain teman-teman? Oh gila, bener ada 4 kereta. Kereta belang nih teman-teman. Tuh. Jalur. Ah, nggak jadi ngomong kan? Ibu bapak ngapain teman-teman? Kok malah nyamperin? Lah Pak, ngapain sih bapak ya? Malah menghampiri. Digongkok teman-teman. Hingga heran kali ya. Saya ngeri kejedot aja tuh bapak. Dia kagum banget teman-teman sama rodanya. Apa diliatin? Roda-rodanya sangat mempesona mungkin. Wah, nggak bisa dibayangin di Pondok Jati pasti macet banget nih. Tadi aja macet banget. Enggak, di Gang Oyot. Kabur dokumentasinya yang satu. Masuk dokumentasi. Kabur. Iya. Dulu satu dari motor. Wah, kali si ibu. Kok bau mercon nih? Dulu ada temen ini. Misalnya di Tangerang. Yang kan siapa? Ngebut nih. Dia sih dapat yang 9806 banyak banget 9806. Sini 9806 banyak banget motor. Tapi yang lainnya belum pernah. Ah, ini harga Cirebon apa ya? Oh, hujan teman-teman. Gue belok dia ke jalur. Ah, nggak jadi ngomong kan? Ke jalur baru teman-teman. Melihat-lihat indah. 12.56. Banyak anak kecil menyapa. Wah, ada ngerekam dari dalam. Wah, itu pintunya nggak ketutup. Wah, nggak beres nih.
Pintunya lupa ditutup. Ada kereta lagi di belakang saya. Mana tadi pintu yang nggak ketutup? Oh, udah ditutup. Ada kereta lagi. Nyai pedang panjang, kalau berjalan. Jogja. Gue sih ke Jogja. Baru masuk ini. Ya, masuk. Ya. Wah, belang nih. Kereta belang nih teman-teman, tuh belang. Iya, katanya kepalanya doang. Ciar. Katanya ada 3 teman-teman, 2. Kedua ya. Akhir. ومن يكن يعني بما قبل يوم القيامة ثم توفى ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع Gila, bener ada 4 kereta.